To ante pini ne lam mo le nangtum nang-arjudun tha. Nangchethanji puta nening hon dukpik amat nangthan ta kangtung, nangthanthe ta kangtunglo. Sitame nangthan nangkokpo, ne ta nangcheng tangdetlo apot. Ahut isi netum Ojoy Bodekan pen netum banghini jirpo mepiklo. Netum lapen kacheheno-i dak ke lalo, netum inut arloso aphan ning chedoklo. Alang abang netum aphan nangkelangdun un-e ajoine netum aphan nangpachekak-i pusi bor-ilo. Lapen alang un ta undetlo, nangpachekak undetlo. Lasi lahai alam mo nangtum nangchinidun pameji aphan nanglangdun tha ante. Pisi vangverek lo. Kanghong thunglak thulaplo. Ongsipi bolot bo. Pirpir. Achikimi. Adung damsi cho-arju dam nai la. Bike ta do nang lomar so bike dolo pute longlo apot dam na. Hello, Ongsipi. Kopilo? Kene di Ongsipi, ne nangphan nangtheklong arji dengpiklo, nangtheklong arni pensi neke dil klak detlo. Amatsi ekdom pini ke nangdung pate boklo. Alam abangke, itum ke jo nang ta scooty do, ne ta bike do. Chekengpiklo, gari ta kedo hian jan. Lasi itum le chingki det nang ma pulo neke. Therak re dun non nangtheklok si ning chodok lo. Ne hedi, ne boyfriend ta do lapen netum hedi chinghonpik. Dak nangmek srek dun tek ri chinlo bo. Tama na dak pen. To, nangchopakek tha, nangchopakek tha. Ne ason apinso keme ke nang longthai do sop lang. Ne nangphan nang nephan lang dokok te ne nanghan lang pon te te nanghan kechok kedo, kechok kedoji. Nang lapuson apinso keme ke long amthai avelo. Mo ke chongvai ma chongvai. Hemi polo ke sar doi krai puna. Oh, oh. Therak re. Nang son son apinso ke nephet si koiro lang chilo bo. Abang non kofe color ta. Hah, nangphan lang dokok te bo ne somar atum an thai di. Karahia ling pur hole. Hah. Tama dak pen chetar noi da. Therak therak re. Kalang. Nangphi koi krai ke hemi polo an avelo. To, nang punon ne hana chopakek budi. Kopi ha karahia ling pha. Black and white si kemelo. Non lom ke black and white a TV ke kelong athai sungpik. Lapen ke adin ta dopik. To nang coloring si nang budi. Non lom coloring TV ke adin avepo. Nini thom melo te kahenolo kaprek lang kadunlo. Chetheklongpo. Sala. Kelang oi. Are, Ojoy kali male ya. Oi, Ojoy. Ho, ho. Kalang ho. Nang lo pali nang ke ho. Ne ke lapulo, dak along pathong kolo. Pathong kolo? Oh. Oh, ne ta ho, ho, hem asor aphan chetong rai pu. Nang hem asor? Oh. Are? Nang ere chiri chu ala? Chiri alo, nangtum sana, langno chik ra, cholo no ekthe der kam lo. Dotha de. Ko-an bag lo ne amunin ke ban thampi manja second hand bojar pensi van lok nek pisi lang lang ko-an bag misi mi ma la ho. Chepat, chepat pipo. कुछ तो गड़बड़ है दया। Uff, la nangkam re, nangkam re henlo bonjo. Uff, kevang le keder. Ba nanghong loi lo bona. Kopisi vang der ret. Pichu na kek thulap lo yo, lang yo. Ba nang nangchu kek lap lo kali, komantu si nangchu chepakeng det lo. Nang nangkanghong pon ta narje mepik lang abin lok lok si kedo ma. Ante arni so bai do ne. Dak do ra nang ne lo da. Ha ke lo ne da nang da bura. Da. Bye, bye. Lama yo. Mo het nephan nangkeputot arloso lo la. Phoji nangtum ta sala. Bura buri bha. Chodakpo bura buri ya nangpachekak lagi. Thalang, sala. Ne nanghan pini dak nangchetongji puke ne nanghan sik jera lamthe nangthanji aphansi nangkehang tiko. Pila. Ba ante itum ta kachingki ajir deng tang utang det ke bang rong asor atum ke nangchini laplap lo, tame nangthem ong ni atum ta nangchinidunde lang itum alam. Lasi ne nangphan lamthe isivet pusitame nangchibidunpo pu alam lo he. Nang pisi nangmathadunji ma? Pilang, nangli nephan ahokpet lo pulote. Neke ahokpet alam abangke neke itum adam asar aphan nangmatha laplo. Ne adam asar ahut ke, okay, ne ta phage Johnny ta chokji. Lapen ke hen-up abang hala, phak-ok pen hen-up ta choi bo. Oh, best lo lagi. Ante lang-ok abang eson lo tunpo. Lang-ok han srok men tun la ma. Mo chobang avedet doji ma. Yes. Chobang avedet itum hai ni dolo vet. Oh, kate rong sar han lo. Oh, lason si melo. Ingti abang e busta si ne jirpo para pune. Ne hani ne jirpo atum nang nephan nangchinghon-o mati. Me aso abangke ko-an ma enji an nang padordundet po tho. Kalang ma. Me dan pupu he. Oh, oh, oh. Jo, jo, kori, langtha jo, langtha arong do. Therak abang ave do. Therak ave do. Ot pame ho, malis pame. Oh, tiko malis. Koson lo? Lang mesen ma? Lang, lang lo son. Lahenlo tiko. Pini tho ke latum aphan tho. Kek atum patir khut po ke papu dak pa. Ne ho un an hoidunpo. Langtha ko jo. Laso lake ne jirpo lo la pinso abang he ko. Kalang. Laso pinso ke netum rong isi avelo. Netum ne hem chetebok cheterai lo kaita chingki bikbik netum he. Oh. Langtha ko ne an kacheme ajirpo si arloso akhei no long lok lo. Di, ma koson ma. Lasi nangtum damra ko. La ne ke jirpo pine amat than ta pare ta heno dak lo mo netum si ning che-oi le po lasi nangtum le pare tha de. Oh, papare po. Pare pame tha. La arloso aphan abang ke ne dolo he. Ne thanpo. Yo. Therak re de ko abang he. Di, la na kangthai pin adim si kachingki kangmai the chepet. Oh. Lasi nangtum asoi keme aling le laso amonit aphan than pare tha de. Oh, pare po. Nangtum pima kethan chethan no. De, laso arloso me no pi lapu amo khan pen pa he. Oh. Laso padoro no de. Oh. Than no ko, than pame no dak, than nang tha dak. Oh, dak ko, than nang de. Dak. Chodak la sala. Nephan si kerai healing pa. Chodakpo non ke, chetong soppo. Bura buri po ha, phuchitpo. Sala. Nang phak-ok piklo po ko. Oi, ne lang sam en pidampo de. Enta. Nang nang ho. Oi, ko jirpo thalang, chinghong senang dam rapen na. Oh, nalo. Ko pu dam rapen nangpo. Da, da. Da. Ko jirpo. Ne nangphan eson an nangthanji do de ko seta abin longle chethan nang de. Oi, da. Da. Pi alam lo ko, putha to. Nang chingki arloso ke he ko de. Oh. Anu kaprek ri lo, aphrang ne kachingki arloso lo lake ne ex lo. Ko hala puta ex lo yo. Lasi. Laso arloso ke di. Akhing sip thekpik. Ne hana nang sip pik lo lasi. Nang ta lason chepadam non ta pare na pusi itum ta nangphan eson lam nangthanlo. Lalo, lalo, itum hian le chethan thethe bang, akaprek ke nangthan bang lo. Lason ma laso arloso. Oh. Isko nephan nangchethan ke anta. Bang aphan inghon thekpik pu ke mati. Ko lake kanghon thek lang ma. Bang poisa kangsip ke lake aning hangpik lo lake. Isko lapu bote ne chepahilodun matik lo. Oh, sonsi melo na. To, cholo nangtum nangthanlo mesenlo. Oh, to, to. Ne pini pen chingki kelo laso arloso aphan thu loke. To, cholo ante. Mo ajat le ne kesung pho tame nangrapdun bom tu hu lason le de. Da. Da. Uf, ba, kopisi bang verek ne lang kang-ik ong ta thi thupoi linte. Matong chingkek damvok ne. Alon do-ong he. Sohok poi vang ilo. Pilo alon do-ong ke? Kopilo po ha? Nephan si phu-ik po ha, kerahiling po ha. La non nangchingki apinso ke mesak lo. Nephan achu pakek lar ke. Ne nangpu bomlo bo, ne ason thakthak keme pinso longlelo pu. La non ke nang kechingki bom pinso ke. Apiso bangpho, asomar chavar krehini lo. Chinlo bo. Gurja atum asonsi pu a step, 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 step ho, pachar ning ron lo. Nang ke ludun tha, chingki sop tha. Anke nang jongsi la ne lam nangkroi ingtungte pulo tangte ho la ne jirpo atum aphan dam mo arju tame. Hala chesong pen pine birju atum aphan he. Arjunon latum nangthan thekpiklo, laso ot ke, so pinso ot ke. La non nangko ke nangphan atangka pen jat pen padok lempo he. Gurja atum ason step step ha. Chinine ne kheding ukta pre re chinilo bo. To. Non ko ke angko nang ne lam nangkroi ingtungte lang ke di. Mo ji chinipo. Mo phodun ser lote. Hu, po. Nangphu char, nangphun charchuk lo, charchak lok longpo to, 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 to. Po ma. Hala ne ong asopi chu het ne kacheraidun abang aphanta. Lasi kachongbo pondetlo. Nang ke manghudun tha. To, mo chechinipo, nang ta mo rong mana meng kujokje. Chinilo bo. To, sala ne lam nangkroi ingtungte lang pon. Chelang mo. Konatlo lang ke ante? Nangphan ke ne lang nangchovanpi meme ke di. Nang kai lamo ke ne chinilaplo. Nang nunut aphan ne kai sera ning samun-e. Nang ason khenlo arloso ke pirthe thakjui phun nang bo. Kopilo nang ne kai lamo chinidun ke? Nang ke nang somar ta chavar krehini lo pote. Sala, non ke nang kechebrek ai aphansi nang riroklo bo. Nang piso nengkon angdeng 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 puke. Sala nang lamjan arjulong-etlo chinilo bo. Chok. Nephansi ne so chavar krehini pu di. Nang ason son arloso. Bang avi kechongsip thek chitim ason ke ne kai sita ning samun-e lapen nang ason son ke ne men chevang batai throk tame ne ning samun-e lapen chetong ta chetong nangne. Nang ta mo arnisi mo arnisi ke mekso along chevang jokje. Sala, ingdeng hini kethom ta nephan nangne pha. Ne men kevang batai pharo pharo le vang ta nang son son pinso ke choklo nangnelo sala gurja. Apiso angdeng angdeng lo pu. Sala therak therak dam na dak pen. Kedamlo choklo bye bye ho. Nang son son ke ne ta. Chok, chok, sala ne ta. Kaprek arloso chiri detji. Nang det le arloso jut kali. Pirthe thak ke arloso kedong athai si avelang, ekengsi chibi athai ave. Cham ko pai si longo. Choklo, choklo, chiru ra ne no, ne nangthanlo ke. Heno so pinso ke pu. Chiru ri no ne dolo. Da, hem dam mang de. Ne ning ke nang le nephan hala kaprek chingki det setame ne hana iri bup setame he. Ne ning ke kai kita ne kingthir ya. De, da, ne dolang mathang ne, ne dotik ke. Kelang pame pame ne. Ne nangthanbomlo, ha kecheng ahut pen ta. Cholo ko Joy. Dojoy, nang ason son apiso ke-ong atum hai ne chini ne, chini tang tungte komatlo nang? Ante nang bang apiso kethi ke nang methang e me-o tong che theklonglo ma ko. Lapen nang ta lo, ne ha nangmengdun jai titiri. Pilo ko nang, itum si kachepho mati ko, kopilo nang lahan paphopon ke. Lahan e kanghon ning atheng, kanghon meme ot, nang kopilo kejong ara ke, itum chepho, itum chepu nang. To, choklo nangtum non ke nangtum le chen chido pame noi, nang kai mesen aphan le nangtum dam matha pono. Choklo, chingki noi nangtum. Chingki noi ko mali ko, mo biya ahut vang tu, ong chun tu, dei. La non ke nang ta nangpiso dokok pu masi la nangde kangtanglo bo. Lapen biya pu ta kali, adam asar pu non kalite pangri pangdon puno. Ako lason anset man me dan de pulote nephan nangparjui nengkam ave. Damo. Lasi lo jo. Non nangtum ta theklonglo a-video abangke. Mate alam arjan abangke. Lasonlo lasi monit atum mat aphan ma ili mane methang ning kachethe lahan si ning chethe pame nangpo lapen bang alam arju thap thede nangji. Jongsi methang mesen nangji pote non along atum ke pudamdet si, bang alam arjupo methang hala ning kechedok atum pusitame bang alam arjupo ha bang alam arjudun pen chekak dak titi lapen ke anut anut aphan pusitame lason jo trust thappo arjudun thappo amethang abang chepaheno dak titi lasi nangtum pusitame lason bang aphan karjudun thapthe bang alam arjujedet pen nangmethang akai nangmethang life chepamesenji aphansi netum laso video abang nangselam piponlo. Kalanglo la kong-er po pusitame kalanglo, ahokpetlo. Lasi nelitum labangso alam arjan kaselam abangke, la non lom ove atum aphan. Dei, ning chedok ning chehang along aphan. Lasi hala itum ning chedok ning chehang ahut pulo tangte, pinso mate arloso sitame itum lang pame pame nangji. Athe non lom atum ke apiso ke-ongtang atum ta do, pinan ke-ongtang atum ta do. Mo pen puson thakthak chavar krehini pulote pulo. Arnisi inut amonit census damlo tangho. Edon ahem along apiso ke-ongso kali, asomar ta ke-ongso kali. Amatsi asomar amen arjulo, hala inut abang aphan amen chetene det. Amen chetene det amatsi ar hala apinso abang chehanglo. Hala, o, ingdeng kethom apiso hai abang. Hala itum asopi amen son me-ong te hop lote kopulo lapu ke. Dei, lasi itum abang lang pame pame nang. Dei, kardom ho. Choklo ke.